Frostman says him too dead fi life. Wah yuh seh bout dat? Wah mi seh? This dead. Never bloodclaat stand up back in life. So nothing yuh can bloodclaat do fi mek mi feel good. No, dat mi nah have Viagra fi gi yuh man one pill. Yuh want di pill? No. Yeah? No. Yuh gi mi one bloodclaat tonic in already. Yeah. See, di first two sip, first two sip, it come so. See, and I eat dat. A different one now. One a mek it stiff now. Wicked. Let mi see, pull it. Pull it. Pull it. One a mek it stiff, man. Mi a tell yuh. So mi can bring di two gyal dem. Yuh fuck one, mi fuck one. Yes. Hold on, I think your phone remember it for you. Yuh like it? A fi him, gi him it, man. Alright. Watch out. It depend on your iPhone? Lock it so I can mek it dash. When I ready, I see it. So wah yuh seh? Alright, mi a gi yuh 2 day fi dat work inna yuh body. Den mi go fi di two gyal dem. Wah yuh seh, man? Anything yuh cyaan manage, mi help yuh fuck it. But dat will mek yuh wood stiff like a piece of iron, yeah, right? And dat yuh tell mi di first time when yuh gi mi dat. And it do bloop, two time, bloop, bloop. And from mi lick it so, and it go down, it right back. Yuh gi mi another one. If I another one to mek it go so, God, come. So yuh gi mi another one again? Yeah. Alright, mi gi yuh di result. When dunce man seh, no man, girls are drugs, no man. Look pon him man and look pon him different. Cause real ting di dawg a seh, gyal come like a goods inna shop. A so dem sell out, a so dem buy back. Yuh understand? Gyal come like a car, man. Yuh see dem every day. Yeah, man. So some man weh a friend fi gyal pickney. Tappy. Remember dat pussyclaat, go build a house and buy cow and invest and mek money. Yeah, man. Cause gyal ever did deh. Yuh hear dat, mi friend? So a who a gwaan, my idiot, and gwaan and just buy big car and a fuck out and buy much and buy out gyal pickney. Yuh cyaan buy out gyal pickney, man. Cause dem did enough. Yuh hear dat, man? Gyal pickney come like a car. When yuh cyaan manage him, yuh sell him. Yeah, man. Let him go. Cyaan manage him a real life. Gyal pickney a goods inna shop. Memba dat, wholesale. This man come buy him out. This man come buy him out. Inna real life, man, fi true, true, man. Big up Dunce man, man. Big up one Jamal, man. Dem real, dem rich true, man. Whole a Mobay, man. Whole a Dunce and whole a Gulf inna real life, man. Inna real life, man. Big up yuhself inna real life. 130 mil fi dat, man. Big up yuhself, man. And big up bumboclaat Skipper Dan too. Inna real life, di dawg a do it big too. Yeah, man. Jagger a jagger and scout a scout. When yuh see dem dawg, dem size up. Memba, yuh live inna man shadow, yuh know, man. Yuh live a Dunce man shadow, yuh know, man. Yuh call no name, yuh know, man. If yuh nuh mention Dunce, yuh nuh mek a dollar, yuh know, inna real life. Yeah, man. Dunce man rich true, man. Inna real life, man. One Jamal, man. And big up Kwandon too. See bumboclaat beast, man, drop dem, man. It a custom to a clean off di dust down. Inna real life, man. Kwandon rich true. Inna real life, man. No pussy cyaan size up, man. Any bwoy size up, man. Shot lodge inna face and lodge inna stomach. Memba, man, hand broke and foot broke. Yuh understand, man? Yeah, man, Dunce man, rich true. And big up Kwan, and big up Rhino God again. Inna real life too. One Sav man, 130 mil. Hello, 30 mil. Baby look good though. Yo, mi want, hey man, I mean, want fuck mi, baby. Talk back to China, yeah? Alright. Yuh know, yuh nuh sexy. Eh? I love it, yuh know. Like mi, I love yuh, that man. Yeah, I want to be Roger. I look like a foreign man yuh deh with, man. If a foreign man mi deh with? Yes. No, mi deh with one Jamaican man. What di man name? Weh yuh want know him? Weh yuh want know him name for? Yuh want him? Yes. So yuh nuh want nobody fi want your man, but yuh want people man. No, mi also, brother, mi also. What yuh want? Money mi a get, brother. Mi also. Eh? Mi also. No, man, yuh cyaan want people man, but yuh nuh want nobody tek your man. Yuh must see, man, a joke, mi nuh want no dirty man. Yuh must see bloodclaat man. Suppose mi did seh mi want Philip, a Philip a mi man. Yuh want mi go some? Yeah, mi bling out di phone. Yeah, mi, no, mi mash up di phone. Yuh wanna with it? No. Alright, so dat what mi a mek, but mi nah tell him, 'cause it sound like yuh seh yuh want him, so mi nuh want yuh tek him from mi. Alright. I'm gonna be. But yuh nuh fi love people man if yuh nuh want nobody want your man. Mi jealous, bud. Oh. But mi jealous too, so weh yuh want, my man? Alright, tell mi, let mi tell yuh on di phone. Mi want, mi jealous too, yuh know, 'cause yuh know, yuh want my man, yuh seh yuh want my man, but nobody nuh fi want your man. No, a joke mi a mek, man. Dis come out deh, man, want di phone, bredda. Nuh talk bout no man ting, yuh know. So yuh nuh tek mi man fi true? Mi tek anybody, man, to bloodclaat. Wah fi yuh? Mi tek anybody, man. Wah yuh, nuh seh so, man. Seh so, man. Oh God, man. Oh God, man. Oh God, man. No, sir. All di woman dem love di man. Murder. Murder. Mama tek anybody man, but nobody can't tek mama man. No, mi jealous, man. And mi kill people, man. So what? And mi bloodclaat inna di night, yeah. Hold on. Suppose mi did jealous like yuh. Philip, mi a get yuh now. Oh God, man. Oh, yuh baby dat. Philip, baby, yeah. Tell him, man. Hear mi now. Philip, baby, yeah. Me? Mi did jealous. Give mi baby, yeah. Give mi baby, yeah. Baby. Alright. Mi baby, yeah. Oh, dat a yuh baby. Yuh baby dat. Baby. Eh? So, Philip, come here. Mi ask yuh one question. Come here. A mi cat. Come, mi ask yuh one question. Well, talk, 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 mek everybody hear. Oh, mi dat everybody dat, yuh ever cheat pon Sheena before? Let mi do what? If yuh ever cheat pon her before, why she show have trust issues? No, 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 but yuh talk to Sheena, yuh know. Mi can't take talk. No, mi can't take talk. Talk to Sheena. Mi can't take talk. No, yuh talk to Sheena. Talk to Sheena. Mi can't take talk. Man, where am I going again? Mi can't take talk. I'm going to be. Mi can't take talk. Talk to Sheena. Mi can't take talk. Yuh just waan know how mama like, yuh know, trust and afraid of people, yuh know, maybe yuh doing something. Alright, later. Mi can't talk to Jeremy, man. What yuh name? What yuh name? Jamie. Yuh can't buy dem one phone, no? Call, tell di people dem pon TikTok, set up one PayPal or something, mek dem send yuh money. And everybody, and yuh go buy dem one phone. About 2 week now, we mash up him phone, but she a get one phone, man. If yuh mek PayPal or Cash App, then dem send yuh money, yuh know, to dem. Yeah. Tap up di screen, everybody. Is that your real hair? Yuh new over here, new people dem here, new people dat here. It's my girl hair, guys. No, fi true, mi nah, 'cause mi never like, mi did feel kind of away when mi see dat screen record. Camila with di money gun. Nah, like. Big up yuhself.